Ami khan laga aji la video la content topic ase 17 PM Kisan installment ketia pabo? 16 to pai jaise February moina te, etia 17 pabole ase. Message te bi bishi manu hudi ase, ketia pabo, ketia pabo, update kuri dibi koi kena. Itu nimite koi kena ase. Hoise koile bi kunba para koi May last te koi, kunba te koi June, kunba koi July. Itu sob media house, news channel khan lagai koi ase de ami. Hoise koile government para etia tak to ekta date bi takhan para update kura nai. Central government para etia tak ekta date bi update kuri kena nai. 17 installment tu itu tarik, itu moina te dibo koi kena. To ami khan sob jani ase. Olop rukhibo lage. Kile koile tu election time ase. Gorom gorom ase. Government to ena hoina ami khan la baba Prime Minister Narendra Modi election te ekdom busy ase tai. Tai jitiboi lage, naharibo lage. Itu to tai to jitiboi lage. Thaka time te to nahariboi lage. Ena bhabna kura bi kina hoina etia tai PM Kisan khan la to bhabna te bi ahibo na. Lok Sabha election la result itu khan bi sob ahi jabo. Itu khan khotom hua piche te hi bhabna tak to ami khan itu PM Kisan hoile bi alag scheme ki ki hoise koile bi itu khan kun kun pabole ase government laga side pa poisa free pa to itu khan sob hoi kena jabo neki koi kena bhabna. Ketia takhan itu election ki ki khotom hoi jabo, itu piche takhan ketia itu date to ahi jabo, government para update dibo. Itu time te moi bi para tak joldi apuni khan ke update to loi kena ahibo. Hoile bi kun khan thik nai, apuni la status application PM Kisan laga nijor nijor la status check kuribi. PM Kisan laga playlist banai kena ase, video description te jabi, link rakhi di ase, tate apuni khan jai na check kurile sob pai jabo. Tutorial video khan sob banai kena ase. Kina hoina eKYC, electronic know your customer, OTP based, etu khan kinaka apuni khan kuribo, nohoile koile status kina check kuribo na, PFMS, Public Financial Management System, activate ase na activate nai, etu khan sob moi tutorial to ani kena ase. Khali Aadhaar, bank account kinaka link kuribo online pra, etu laga video ekta he nathakibo. Nohoile koile dusra to apuni khan ki ki lage sob pai jabo. Ena hoina apuni la Aadhaar, bank account mapping, seeding hoi kena ase na nai, link ase na nai, etu bi check kuribo koise koile etu kina check kure, etu khan la video tak apuni khan ke pai jabo. Etu nimite sob pra age apuni khan nijor nijor la status check kuri lobi na, etu piche te apuni khan ki thik nai etu thik thak kuri kena rakhi lobi. Ena hoise koile to jua jua bar napai kena thaka khan etia ahibole next te pai jabo pare na, kun jane. Etu nimite he aji tu yate video khotom kuribo. Ketia government pra official date launch kuribo, etu time te ami update loi kena ahibo.